Республика кунӗ тӗлне пысӑк парне. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре юсав ӗҫӗсем вӗҫленеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӳреме уҫма палӑртнӑ. Ӗҫсем мӗнлерех пынине манӑн ӗҫтешсем кайса курчӗҫ. 35 000 тӑваткал метр лаптӑкра 150 ҫын ӗҫлет. Республика кунӗччен ӗҫсене вӗҫлемелле. Юсав «Культура тата туризм аталанӑвӗ» программӑпа пурнӑҫланать. Кӑҫал реконструкци ҫеҫ вӗҫленмелле. Ҫитес ҫул вара унта кану вырӑнӗсем йӗркелӗҫ. Ачасем валли вылямалли хатӗрсем, чуччусемпе каруҫҫельсем вырнаҫтарӗҫ, музейсем йӗркелӗҫ. Хӗрлӗ тӳремри юсав республика ертӳлӗхӗн тимлӗхӗнчен кайман. Иртнӗ канашлура ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май кӑлтӑксем палӑртнӑ. Сӑмахран, фонтанӑн шыв юххи планран чылай пӗчӗкреххине, кӗвӗ илтӗнменнине асӑннӑ. Пӗтӗм кӑлтӑксене сирнӗ, пӗтӗм ӗҫе йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та 24-мӗш июньте пирӗн Шупашкар хули те, Чӑваш Республики те питӗ паянхи куна вот отвечать тӑвакан ӗнтӗ питӗ илемлӗ площадь туянӗ. Ҫутатакан фонтан 10 кӗвӗпе янӑрӗ. Олег Николаев тӳрем халӑха илӗртекен вырӑн пулассине каларӗ.